Крым, Севастополь Россияҕа холбоһуутун биир сыла бүтүн дойду үрдүнэн нэдиэлэ устата бэлиэтэннэ. Улахан акцияларга Саха сирэ эмиэ кыттыста. Үөрэлээх дьаһаллар ыытыллар кэмнэригэр Уус Алдан улууһун бары үөрэх тэрилтэлэригэр кылаас чаастара, тематическай биэчэрдэр ыытылыннылар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Украинаҕа былааһы суулларыы кэнниттэн ыытыллыбыт ыйытыкка олохтоохтор Крым уонна Севастополь Россияҕа олохтоох сиригэр-уотугар төннөрүүнү туруорсубуттарын түмүгэр референдум ыытыллан быыбардааччы 83 сыалай 1% кыттан 75 бырыһыаннара Россияҕа холбоһору куоластаабыттара. Быйыл Крым Россияҕа холбоһуутун биир сыла туолуута дойду үрдүнэн кулун тутар 18 күнүгэр бэлиэтэнэр күнүгэр Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэригэр кылаас чаастара ыытылыннылар. Биһиги класспытыгар холобура презентациянан Крым туһунан көрдөбүттэрэ. Онно Крым историятын, сэрии сылларын иин барытын быһааран көрдөбүттэрэ үчүгэй баайдык. Онно бу үөрүүлээх күнү, историческай күнү оскуоланан үчүгэй баайдык бэлиэтээтибит. Сэбиэскэй Союз саҕана Крымҥа оҕолор ордук Артек международнай лааҕыр баарын билэллэрэ. Бастыҥтан бастыҥ оҕолор сынньанан, үөрэнэн кэлэллэрэ. Билигин 2014 сылтан Российскай Федерация үөрэҕириитин министерствотын иһинэн Артек лааҕыр саҥа сайдыы концепциятын ылынан салгыы үлэлиирэ былааннанар. Бу Крым Россияҕа холбоһуутун күнүгэр Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар үөрүүлээх линейка ыытыллан оҕолорго дириҥ өйдөбүл хаалла. Бүгүҥҥү даата сүдү улахан суолталааҕын хас биирдии киһи, үөрэнээччи, учуутал, төрөппүт өйдүүрүгэр диэммит маннык мероприятиелары ыыттыбыт. Биһиги өйдүүбүт бу оҕолорбутун патриотическай уонна гражданскай тыыҥҥа иитиэхтээхпитин. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.